Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi teman-teman, kita lagi dalam perjalanan menuju sebuah, dulunya ada rumah, cuman sekarang sudah dipindahin, sudah dibongkar. Infonya seperti itu. Tapi di sana ada cerita yang menarik, makanya kita akan camping di situ teman-teman. Ada di situ seperti perpohonan katanya. Nanti kita coba untuk camping malam ini di situ. Kita bukan camping di hutan, tapi camping dekat hutan, teman-teman. Ada di situ rumah, tapi sudah dibongkar, teman-teman. Cuaca sangat mendung teman-teman. Kayaknya malam ini kita basah nih, kayaknya diguyur hujan. Ini sudah sekitar jam tengah 6 sekitar. Nanti kalau maghrib kita akan langsung ke lokasi teman-teman. Mendung sekali cuaca kali ini teman-teman ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jadi teman-teman, aku sendirian di sini. Muhammad lagi mancing di ujung sana. Nah, kalau terlihat cahaya, mungkin dia di sana. Ini seperti ada yang goncang nih, ada yang goyang gitu, kayak ada yang seperti lompat juga dari pohon ini. Aduh, kurang ajar pas kita sendirian. Oh, lagi mancing teman-teman. Kita baru saja mendirikan tenda. Kita cek Muhammad, kita jemput Muhammad teman-teman.
Serem juga kalau sendirian teman-teman. Kayak ada suara yang aneh gitu, kayak seperti lompat atau yang seperti bergerak gitu, kayak ada yang goyang gitu, apanya, dahan-dahan itu kan. Kita datangin pengamat dulu. Kita tinggalin aja lah teman-teman, soalnya sendirian di situ, kecuali kita memang bertempah gitu ya, seperti memang sengaja, memang solo gitu sendirian, jadi kita harus bertahan. Siapa nih? Ada burung teman-teman. Mana dia? Ah, nih burung sepasang tidur di pohon kayu. Tapi kayak ada juga suara astagfirullahaladzim. Suara apa itu? Dari sini asalnya teman-teman. Apa burung tadi ya? Burung tadi di situ. Tenda kita di sana tuh yang lampu kecil. Kayak ada yang tertawa teman-teman. Cuman bentar. Apa suara burung ya? Yang kecil gitu. Mungkin burung lah tuh. Sendirian ada aja nih. Ada dapat bang? Seekor. Mana? Itu dalam plastik itu. Seram kali bang sendirian situ. Apa seram gimana? Kayak ada suara yang lompat dari atas pokok kayu itu. Iya. Iya. Nanti tikus nggak? Dah tikus dah apa, kalau sendiri ini kurang. Kita baru dapat 1 ekor tuh teman. Ikan berkumis lagi di teman, tapi beda kali ini, ada berbintang-bintang cantik ya teman. Oh iya, teman. Wih, dapat 1 ekor teman. Tapi pendek tuh teman. Tapi kok pendek ya? Iya. Dapat 1 ekor, dapat 1 ekor lagi, jadilah. Kita tunggu sebentar tuh teman ya. Ini umpan nih ya. Pancingnya. Seram juga sendirian sana. Iya. Tadi di sini aku melihat seperti burung sepasang tidur bang. Di mana? Di pohon kayu situ. Iya, mungkin itu enggak? Tidak, jauh itu. Iya. Cuman ketika aku senterin kan, udah lewat, kayak tertawa dia. Loh. Kayak ada yang tertawa di situ. Ah, di burung hantu itu. Kik gitu, tapi bentar gitu kan. Aku lihat lagi, senter udah diam. Dimakan bang. Alah, Astagfirullah. lepas tuh teman. Besar ya Allah. Lepas Teman-teman, sayang sekali. mungkin batang pancing kurang besar tuh teman ya. Kurang besar atau pancingnya. Besar, lepas tuh teman. Kita simpan lagi. Aduh. Tetap sekali lah dapat untuk lepas lauk kita malam ini. Kita juga bawa peralatan sayur juga dari rumah. Cuman kan kalau ada lauk dari alam kan lebih enak gitu kan. Cari lauk tambahan lah. Lepas. Mungkin ininya kurang besar batangnya mungkin temannya. Jadi dia apa? Ya, dia kalau batangnya besar bang, dia pintanya pun besar juga. Iya. Ikannya jadi dapat besar. Lepas teman. Ini abang tadi dapat ikan ini, batang yang itu kan? Iya. Kecil kan? Ya iyalah, kecil ya ikannya. Lepas ikannya. Oke, kita coba lagi. Ini belum dimakan ya. Oke lah teman-teman, kita tunggu beberapa saat. Nanti kita hidupin lagi kameranya kalau sudah dapat ikannya. Oke teman-teman, jadi kita langsung balik ke tenda teman-teman. Soalnya
pancing kita nggak dapat dimakan. Wih, kita tadi melihat pancing di sana teman-teman, ternyata pancing ini wush bang lepas masuk lo bang. Wih, giliran kita mau balik ke tenda langsung dapat satu lagi teman-teman. Wih, ini baru panjang ya bang. Iya. Buset. Baru panjang teman-teman. Nah, warnanya lain lagi, ya agak bintiknya halus-halus, cuman warnanya hitam pekat gitu ya. Padahal jenis sama, cuman warna berbeda-beda. Dan panjang dia. Panjang dikit ya. Mana umpan tadi ya? Oke, jadi pancing sudah dipasang kembali. Ini pancing terakhir tidak dapat. Kita sudah mendapatkan ikan 2 ekor teman-teman. Kita langsung balik ke tenda. Soalnya kopi kita di sana belum kita tuang, airnya sudah mendidih mungkin. Kita langsung balik aja. Sendirian kurang enak hawanya di situ teman-teman. Nah, di sini tadi bang aku mendengar kayak suara cekikian bentar di pohon ini bang. Di pohon itu ada burung 2 ekor tidur. Suara burung itu enggak lagi apa? Mungkin Lagi bercanda. 2 ekor dia kan? ya 2. itu Burungnya bercanda 2. itu. Aduh, Oh, itu. burung apa itu? Burung liar itu. Suaranya apa gitu? Mungkin lah dia kan berdua ekor lagi bercanda, mungkin seperti itu suaranya. Apa ngoroknya tadi ya? Nggak mungkin ngorok lah. Itu dia kan matanya terbuka, belum tidur itu. Lagi apa dia? Lagi main berduaan. Yalah teman-teman, bikin burung lah itu. Sendirian nih memang lain arahnya. Jadi kita mau masak apa nih bang? Masa ada kita beli mie praktis teman-teman ya. Praktis. Kita Jadi beli ikannya tadi dapat. ikannya kita goreng aja teman ya. Kita bawa mie teman-teman, seperti mie lah kan. Jadi tadi rencananya mau mancing, ya ternyata sampai sini malam juga. Ternyata mancing dapat juga, jadi kita goreng aja nanti ternyata untuk tambahan mie-nya. Ternyata dapat 2. Ikannya cuma dapat 2, masih ada nih teman, belum kita bersih. Nanti terakhir kita goreng teman ya. Masih hidup teman ya. Kayaknya enak kalau ada ikan-ikan dari dapat tempat ini. Kalau pakai kayu ini teman-teman lebih cepat gitu loh kalau cepat. masaknya gitu. Jadi karena apinya besar. Tadi di sini kita dikagetkan sosok seperti ada yang lompat dari pohon-pohon itu. Sekarang nggak ada yang suara lagi. Mungkin dia takut kita berdua. Ayo keluar kalau berani, kami yang nggak berani. Kita rebus minyak dulu. Kita rebus minyak teman ya.
Kita irisi sayur kol dilsel teman-teman ya, buat campuran mie nya teman-teman. Kita goreng ikan yang dapat kita tadi teman-teman. Kita lihat lagi pancingnya bang. Ya, nanti bentar lagi tuh. Nggak tahu udah ada yang dapat kan. Ya mungkin untuk lauk besok lah ya. Iyalah. Langsung kita gaskan teman-teman untuk bumbu-bumbunya. Air ikan teman-teman ya. Sudah kelaparan. Ini cabai merah bang ya, biar agak Meriah. kayak ada suara burung hantu bang. Mungkin itu yang tadi burung hantu mungkin. Burung hantu lah memang kalau malam ini. Tadi teman-teman kita mendengar seperti burung hantu tiba-tiba berbunyi gitu ya, cuman agak jauh gitu. Wah, sayur kol diesel. Pas, Allah. Pas. Kita masukkan ikan bang ya. Ya, sudah matang. Kita boleh makan teman-teman ya. Makan dulu. Makan dulu, makan sekarang. Minyak nggak dimasukkan bang? Enggak, minyak sudah matang teman-teman. Minyak untuk makanan tambahan. Oke teman-teman, sudah matang. Ayo teman-teman, mana sudah siap disajikan, kita makan bersama-sama. Seperti ini teman-teman, menu kita kali ini. Nah ini ikan tadi, ikan dapat 2 bang ya. Ikan berkumis. Ini sayur. Oke, kita makan bersama-sama. Kita makan dulu teman ya. Siap makan, dia matang. Makan dulu. Kita makan, kita bismillahkan. Seperti itulah tadi suara tapi lihat. Kita lihat tidak terlihat, tidak ada kan. Apa buah itu gugur mungkin lah. Kami mau makan dulu. Siapapun itu jangan mengganggu. Seperti biasa, siap makan pasti kenyang teman-teman.
ngopi bersama-sama. Kita di sini ambil kopinya dan kita minum kopi bersama-sama, satu seruputan buat kita semua. Oke teman-teman, jadi kita sebelum kopi seperti biasa kita kasih pantun teman-teman ya. Pantun apa bang? Pantun sedikit pantun lah, nyambung nggak nyambung harap maklum, karena pantun ini kan dari pemikiran dan karangan aja. Kita kasih pantun. Dari apa bahan kuaci? Entah. Dari biji bunga matahari. Pantun. Pantun. Kira bang nanya aku. Jadi sambil nanya juga. Jadi sesudah makan kita ngopi-ngopi sambil ngudut sedikit cerita story. Cakep. Oke teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam sejahtera, salam hormat juga untuk seluruh rakyat ini, seluruh rakyat yang hidup di dunia inilah teman-teman. Jadi kita ini sudah siap makan, udah selesai. Jadi sedikit cerita story lah teman-teman ya. Jadi sebelum cerita story kita ngokop dulu, ngopi-ngopi teman. Oh ini aku pun kayak ada pantun nih bang. Kucing mati karena kenyang. Hebat. Iya. Bukan mati karena kelaparan. Enggak, mati kekenyangan. Keren. Karena dia makan ransel. Oh, bagus lah, cakep. Kayak mati. Kurang kerjaannya itu. Kenapa nggak makan paku aja? Jadi teman-teman kita makan tadi sekarang kan bang? Ya sekarang lah. Tadi. Iya, selesai makan. Kita makan mie campur kol diesel teman-teman. Entahlah, nyambung nggak nyambung cakep lah teman. Nyambung nggak nyambung cakep lah. Jadi kita baru siap mancing teman-teman ya, tadi dapat cuma 2 ekor. Memang ikan itu sama ya teman-teman ya, tetapi tetap beda, bukan ikan yang kemarin. Ikan yang kemarin sudah kita makan ya. Tadi ikan berkumis juga teman-teman ya. Ada yang pendek, ada juga sedikit panjang. Jadi lepaslah untuk lauk, karena hobi dan kebiasaan kami menambah semangat tuh kalau nggak ada dapat dari sekitar kayaknya kayak ada yang kurang gitu. Jadi dapat 2 ekor cukup lah, walaupun ikannya kecil-kecil. Iya, memang ikannya beda. Karena lain lubuk lain ikannya. Ya, kata-kata pepatah seperti itu. Lain lubuk, lain ikannya, lain pula airnya. Jadi lain orang, lain hidungnya, walaupun sama, udah pasti lain hatinya. Bukan pantun, pepatah. Pantun. Kata-kata pepatah orang tua dulu teman ya, sampai anak muda sekarang. Jadi sejauh ini teman-teman kita merasakan fenomena yaitu tadi ketika saya minum masak kopi, ada seperti ngagetkan aku dari sebelah kiri, daun itu bergoyang kayak ada yang lompat, suara pun agak terkeras terdengar. Apa itu suara ngamuk? Kayak suara ngamuk, kayak suara jerit-jerit teman. Jadi di depan ini tidak jauh hutan, di belakang di sana hutan juga lagi teman-teman. Habis kebun ini hutan lagi gitu.
Jadi ini intinya jalan mati teman-teman, jalan mati, tidak ada orang beraktivitas kalau malam. Kalau siang mungkin ada. Kalau malam hewan ada juga beraktivitas teman-teman ya. Ini bekas rumah juga teman-teman. Ini di belakang pohon ini, di situ ada rumah juga teman-teman, tapi sudah dibongkar. Sudah dibongkar teman-teman ya. Jadi, cuman lagi bekas-bekasnya aja yang ada, tapak-tapak apa papan-papannya pun bekas-bekas lapu-lapu gitu masih ada, bekas-bekas peralatan rumah. Sudah dibongkar, sudah lama bongkarnya, sekitar 1 tahunan juga lah. Ini depan rumah, ini posisi kami di depan rumah yang sudah dibongkar itu teman-teman ya. Ini dulu sempat ada si rumah tetangga-tetangga, jadi sudah pada pindah teman-teman. Sedikit kita ceritakan, storynya teman-teman ya. Ini dulu ada rumahnya teman-teman waktu ditunggu, tapi sekarang udah rumahnya udah dibongkar. Mungkin kalau mau dicek nanti bisa dicek juga teman-teman bekas bongkarannya. Ini di depan ini pohon Apa ini bang? kayaknya seperti pohon Rambutan bang ya? iya, pohon rambutan. Ini ditanam teman-teman ya, lumayan lama juga sih umurnya ini. Jadi ini posisinya di depan rumah, situ bekas rumahnya itu kan di rumah. Iya, di Ini di belakang depan ini rumah posisinya teman ya. ada rumah, Ini langsung tapi bekas depan gitu. rumahnya ini teman. Ini bisa dibilangkan lokasi depan rumah lah ini kami ini sekarang teman ya. Latar ataupun dibilang lokasi depan rumah lah intinya. Ini untuk perteduhan mereka waktu itu. Ini sudah ada kejadian sekitar 4 tahun ataupun 3 tahun lebih kurang teman. Jadi ini mencil teman ya. Sebenarnya rumah ada juga dulu tetangga sini satu, sudah pada dibongkar, sini satu ini, sana itu satu, terus Sudah cabut semua, udah pada pindah ya. pindah teman, kena jadi kampung mati. Karena tidak tahan, katanya sering diteror, ditampakkan gitu teman-teman, penampakan perasaan perasaan dan pendengaran. Jadi kita itu seperti apa kita membentukannya gitu. Jadi seperti itulah yang Seperti terwujud. itulah yang terwujud rasa takut kita sendiri teman ya. Jadi ini memang ada kisahnya. Waktu di rumah ini ada satu keluarga. Bentrok lah intinya. Intinya ya kita nggak tahu intinya itu masalah, entah masalah ekonomi, entah pun masalah keluarga apa yang lain-lain. Jadi masa itu ini laki-lakinya pergi kerja. Mereka punya anak sih satu, baru masih muda tuh temannya. Anaknya dibawa pula, yang kecil satu kecil, dua anaknya, satu udah mulai satu sekolah. Nah pakai apa dibilang sepeda, itu bahasanya apa itu ya, pokoknya pakai Ya, sepeda. kereta sepeda lah ya, pakai sepeda keluar pagi sekolah. Jadi yang satunya yang agak besar masih, kalau yang sekolah tuh yang besar itu ikut kerja bapaknya. Jadi nggak tahu kita pada suatu hari, disinilah kejadian di pohon ini teman, yang dikabarkan istrinya, ya kita tidak bilang apa, bisa dibilangkan bunuh diri lah teman, dengan tali kawat dikabarkan teman, bukan pakai kain ataupun pakai selendang, atau bukan pakai tali, ini pakai kawat teman. Gantung diri bang ya. Gantung diri, dikabarkan gantung diri di pohon ini, tapi yang dahan mana kita nggak tahu. Nanti kita coba cek lah. Yang dahan mana kita nggak tahu. Jadi
posisi yang laki-lakinya pulang kerja pada sekitar pukul ataupun jam 10-11 teman, dia sampai ke rumah dari belakang sana mengelola lahan, istrinya nggak ada, tiba-tiba dia terlihat nggak tahu kita posisi mana, tergantung di pohon ini teman. Kalau diprediksi ya bunuh diri, diprediksi bukan ada seperti Pembunuhan perampok, ya. pembunuhan, nggak ada. Yang sadisnya pakai kawat, apa dibilang kawat ataupun tali kawat, Iya. bukan pakai tali, pakai kawat. Jadi kita mendengar itu teman, langsung kita kejar kemari. Memang tetap kesorean, namanya meraba-raba itu maklum aja, kita mencari lokasi itu bertanya-tanya, jadi nggak, kadang tepat kadang nyasar. Jadi kami berpanjang lebar cerita itu nggak berani kali itu teman, karena bisa terbawa suasana jadinya. Jadi inti-intinya kita ceritakan, kita pantau-pantau, karena teman-teman boleh coba ya, kalau ada di daerah teman-teman, di sekitar kampung teman-teman ataupun daerah kota teman-teman, di daerah yang ada kejadian pembunuhan, kecelakaan ataupun bunuh diri, coba teman-teman rasakan dan coba sendiri, pasti seperti itulah yang kami rasakan. Jadi kita nggak berani kali menceritakan lebih lama dan lebih lebar, karena kita tuh terbawa takutnya. Jadi kalau kita harus kuat mental, jadi supaya jangan terbawa ilusinasinya. Jadi kalau kita cepat kita tutup bercerita itu soal ngeri-ngerinya, soal angker-angkernya, jadi kan kita jadi enjoy, nggak terlalu kepikiran, cuma kita bisa mantau-mantau. Intinya di pohon ini ada yang bunuh diri teman-teman, itu intinya. Jadi Gantung kita diri. buktikan aja. Ada gantung diri. Dan kenapa warga-warga sekitar di sini yang rumah-rumahnya pada pindah? Nah, itu pun kita perjelaskan juga. Karena itulah katanya. Dikabarkan ya, pasti pun teman-teman tahu lah unsurnya. Karena ada terlihat sesuatu itu kan, Iya, gitu kan. ada yang mendengar, yang berbiasa bertetangga, dikabarkan ada yang ngetuk pintu, ada yang manggil, dikabarkan gitu datang ke rumahnya karena biasa beraktivitas tetangga. Iya. Tiba-tiba ada kejadian bunuh diri. Jadi itu kan sangat sadis. Jadi serem. Jadi mereka pindah ke pemukiman warga yang agak ramai lah. Jadi ini jadi kampung tinggal, jadi perkebunan lah. Jadi pohon-pohonan masih ada. Ini yang nanam padahal yang nanam dia juga tuh teman ya. Yang bunuh diri itu nanam di sini, ternyata sudah besar untuk dia gantung diri ternyata. Makanya kami tertarik untuk mengecek lokasi dan langsung kita camping menginap malam ini teman-teman, karena ceritanya itu sungguh sangat seram didengar, sadis gitu ya. Sayangnya rumahnya sudah dibongkar teman-teman ya. Iya, Karena kita kejadian udah lama. dibongkar, Sudah soalnya sudah dibongkar. tahunan juga kan. Udah lebih kurang 4 tahunan, jadi rumahnya dibongkar. Ini tidak jauh dari hutan sebenarnya, di sana ada hutan. Ada hutan-hutan terbengkalai masih ada juga. Jadi mungkin jadi kampungan mati lah, atau Kampung desa mati. mati lah ya kan, karena pada pindah gitu teman-teman. Mungkin kedepannya mungkin nanti ramai lagi. Mungkin ada lagi, mungkin kalau sudah kayak ada suara teman-teman. mungkin kata melompat lah mungkin. Kayak suara apa ya? Kodok apa itu?
Masa tikus aja, kasihan. Tapi herannya kodoknya kayak bunyi ini. Kalau didengar teman-teman, suara kodoknya kayak bunyi. Itu suara kambing itu. Ya iya. Seperti suara kambing teman-teman ya. Masa ada kambing di daerah sini? Lagian ngapain kambing bunyi malam-malam? Ya kambing bunyi malamnya ini suka-suka hatinya. Jelas sekali teman-teman, kayak terdengar suara kambing teman-teman. Dan kayak ada suara kodok, tapi suara kodoknya kayak macam anak-anak. Anak kambing mungkin. Anak kodok lah. Mungkin lah anak kodok atau anak kambing teman-teman ya. Suara kambing jelas teman-teman, seperti suara Tadi, kambing ya. iya, kayak ada suara kambing seperti 2 kali gitu. Cuman kayak bercampur dengan suara kodok teman-teman. Kodoknya pun kayak suara anak-anak kecil gitu, anak bayi gitu. Anak kodok yang bayi mungkin. Iyalah, kaget juga. Itu kita tidak boleh sebenarnya untuk menceritakan itu kayak gitu teman-teman. Kita nanti takut terbawa itu teman-teman. Oh mungkin itu teman ya. Terbawa apa gitu. Ini ada kawat nih kayaknya nih. Apa masih ini? Bukan. Kita nggak perhatikan kali tadi teman ya, di mana daerahnya. Mungkin ini mungkin ya. Iya teman-teman, kita terlihat seperti kawat. Mungkin itulah tali yang dipakai teman-teman ya, buat apa? Di situ bang, ini kan bang? Ah iya, terlihat kok. Lihat. Coba di center bang. Loh, pas-pasan kita. Hah? Kelihatan di center? Di atas kepala kita teman-teman. Di center kelihatan apa enggak? Coba lah. Mana center tadi? Ini teman-teman. Apa itu ya? Mungkin dikasih tanda itu mungkin ya. Nih teman-teman ya. Nih. Nih teman-teman, ini ada dahan dari sini. Dahan yang paling Di atas rendah. kita ini. Iya, ini tenda kita nih. Loh, Nih teman-teman. apa itu? Seperti ada Mungkin lah ya teman-teman. Mungkin barangkali mungkin tapi ya. kawat kabel teman-teman ya. Nah, silau ya. Oke, terlihat lah mungkin ya, seperti kawat kabel teman-teman. Jadi untuk rumahnya sih itu teman-teman, bekas rumahnya. Di mana tuh bang? Kita lihat ya bang. Ini seperti ada jalan papan teman-teman. Ya inilah bekasnya. Mana? Iya sini. Ini bekas papannya. Oh iya. Ini teman-teman ada bekas tiang-tiang. Tiang-tiang sudah dibongkar. Dibongkar tungkat teman-teman ya. Ini bekas papannya kita pijak, ini bekas papannya. Oh ini bekas papannya jika dijadiin jalan. Iya jadi jalan. Jadiin jalan teman-teman rumahnya. Jadi bekas rumahnya itu di mana kira-kira? Oh di sini ya? Iya ini bekas tunggul ini kan, tunggul ini. Ini tunggulnya. Iya, mungkin. Ini berarti-nya nih, tunggul-tunggulnya nih, tunggul bekas rumahnya. Astagfirullahaladzim. Ada aja tikusnya nih. Tikus ya bang? Iya. Iyalah tikus nih itu. Kita pas sekali di posisi bawahnya ya. Tahunya tadi kita geser sana sedikit lah. Ini teman-teman, kita di bawah pohon. Sebenarnya di bawah pohonnya lah teman-teman ya. Pohonnya sangat rimbun. Entah kenapa seperti ini bisa rimbun, padahal tidak ada yang rawat. Pohon rambutan teman-teman. Tenda kita di bawah pohon itu. Tadi dari mana asal suara kambing tadi? Suara kambing kayak dari situ bang, dari sebelah kanan kita tadi.
Apa ada orang melihara kambing malam-malam? Coba kita cek ya. Ini sudah mulai hutan teman-teman. Cuma Jadi sebelah sini hutan teman-teman sudah ya. dari sinilah tadi kayaknya. Nih. Kayaknya teman-teman ya. Dia lihat ular juga kita takut. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Banyak hewannya nih. Apa itu? Itu ada ular tuh teman tuh. Ular ternyata. Itu ular tuh teman. Ini ular teman-teman. Iya, Ya. ular. Ular nih tuh teman. Gelap nih ular teman-teman nih. Kita perbesar ya. Ular. Apa suara ular ini ya? Kaget aku. Hati-hati. Tadi suara apa ya? Mungkin ular itulah, kawan ular itu mungkin. Kalau suara dekat ular ini kok. Yang kayak lompat tadi. Mungkin kodok lah. Tadi terdengar suara kayak suara kambing di sini teman-teman. Ya apa melihara kambing di sini ya? Dan kayak suara Kok anak-anak nggak ada malam-malam melihara kambing ya? anak bayi. Tapi kita lebih ke kodok tadi suaranya. Lebih lucu lah. Anak bayi kodok itu. Heran. Ini ada ular di situ. Kita takut bisa semak gini lah teman-teman. Takutnya ular gitu ya. Nah ini kok goyang nih. Goyang kayunya ya. Oh, Ular itu goyang-goyang mungkin. teman. Kayunya kayak bergoyang gitu. Seperti ada yang lewat ya kan? Angin mungkin ya. Angin itu mau juga lewat. Coba kita telusuri lebih lanjut. Apakah di sana sudah terang? Malah tahu ada kambing ya kan malam-malam. Ya. Sambil nunggu ngantuk kita tidur. Ada sabitnya juga terbengkalai bang. Ya di dalam semaan hutan itu nggak berurus dia. Nggak terurus. Oh ini hutan lagi. Udah hutan lah, kita nanti makin lama makin masuk hutan nanti kita kira nggak usah. Kita takut ada hewan ular. Senam jantung. Kaget. Alah, kita udah melihat teman-teman, tidak ada kambing, tidak ada anak bayi. Yang ada ular malahan teman-teman.
Bunyi lagi. Di mana suara itu, Bang? Itu mik nggak hidup. Di mana suara itu? Bunyi lagi kan? Kita mendengar suara seperti kambing juga, teman-teman. Tadi kita mendengar juga, cuman sayap-sayap ini kayaknya jelas sekali suaranya. Kambing, ini kambing, kok ada kambing di sini gitu loh. Di mana bunyi Apa itu? kambing hutan? Mungkin kambing hutan, kambing liar mungkin. Apa ada kambing liar? Nah, ayam dong ya? Ayam. Ayam apa kambing itu? Ayam hutan ada, ayam liar. Seperti Tapi ayam, kayak kambing tuh. kayak ada suara kambing, teman-teman, dan kayak suara ayam juga, hampir-hampir juga gitu ya. Kayak mirip-mirip. Gimana ya suaranya? Kayak di atas nih suaranya, teman-teman. Soalnya kita tidak tahu arahnya dari mana, itu mungkin keadaannya itu di atas gitu kan, Bang. Iya. Itu di atas nggak mungkin lah ya. Apa ada ayam itu apa? Itu Apa itu? Itulah mungkin bunyi seperti ayamnya. tupai ya? Mungkin. Seperti ada tupai ya, teman-teman. Dia ngagetin tadi tuh, Bang. Dia lah mungkin seperti ada lompat-lompatan itu mungkin. Iya, suara-suara tadi aku sendiri tuh. Tapi yang anehnya kok ada kambing gitu, teman-teman. Aneh sekali ya, seperti ada kambing, ada tadi agak-agak terakhir kayak suara ayam gitu. Jadi bentar-bentar gitu. Goyang tuh, Bang. Goyang tuh, Bang. Tuh, teman-teman. Coba mana tadi ya? Nih. Ini goyang itu, Bang. Nih. Hah? Nih. Goyang nih. Nih. Goyang sendiri nih, teman-teman. Tapi tidak terlihat apa-apa gini loh. Ah, astagfirullahaladzim. Apa itu? Angin. Angin apa? Goyang semua nih, teman-teman. Ini goyang juga nih. Angin lah ini mungkin. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Tadi ini aku cepat lihat loh. Ini goyang loh. Mana nih ya? Kok bisa goyang gitu ya? Tiba-tiba goyang semua, teman-teman. Tadi kayaknya ini aja yang goyang, teman-teman ya. Angin nggak adanya. Tiba-tiba Angin mendadak goyang datang, mendadak hilang. Datang seketika hilang. Mana ada angin lagi? Iya. Kalau angin ini daun-daun ini semuanya dari daun ini goyang semua. Ini sebentar aja seperti angin lewat. Dah. Mana ada yang goyang lagi? Nah, nih goyang lagi, Bang. Cuma itu. Kan nggak goyang lagi. Angin lah goyang. Hah? Angin itu selalu sifat menggoyang-goyang kok. Angin lah ya. Ini kaget, teman-teman. Kita tadi mendengar suara kayak suara hewan-hewan, kambing, ayam lah, tak apa lah. Melihat kayak goyang gitu. Dahan-dahan ini malah goyang gitu semuanya.
memang anginnya bang. Angin lah. Angin memang sifatnya menggoyang-goyang. Bukan bisa kita lihat angin tuh. Angin lah mungkin ya. Apa sih bang? Berarti kambing mukul-mukul telinga ya. Aneh kali lah lokasi ini. Kebanyakan cenderung ke hewan kayaknya. Udah kita coba lagi, istirahat lagi lah. Entah apapun itu teman-teman. Nggak bisa tenang kayaknya. Ada aja yang aneh gitu teman-teman, kayak mencurigakan kita, kayak bunyi ayam, bunyi apalah, kambing lah, kodok pun kayak anak bayi bunyi. Ada juga bayi kodok. Iya. Baru lahir itu. Ya bayi kodok ada. Bayi kambing ada juga. Mungkin lah itu. Ngopi dulu lah teman. Alhamdulillah. Matiin aja lah. Biar agak apa gitu CCTV-nya biar jelas gitu. Oke teman-teman, kayaknya kita istirahat dulu, mata sudah lumayan, jadi istirahat dulu bentar. Nanti kalau ada yang aneh dan mencurigakan, kita langsung tangkap dengan kamera teman-teman. Kamera agak goyang-goyang soalnya ini lantainya nggak rata, masih lembek-lembek. Ini belum ditutup.
dan